vaatame siis, mis on parameediku komplektis MK3. Esiteks MK3 sisu nimekiri. Selle järgi saab parameedik järgi pidada, mis tema komplektis olemas on. Et oleks kõik komplekteeritud nõuete kohaselt. Järgmiseks parameediku seljakott. Eraldi disainitud selleks, et kõik saaks võimalikult ära panna. Seejärel on käärid, millega saab vajadusel ka vorme lõigata. Kääridel on oma eraldi koht. Küljetaskus, kiirgselt ligipääsus. Järgmiseks otsmiku lamp, et käed oleks vabad ka pimedas töötamisel. Seejärel välimeditsiinikaart. Siia saab paramedik märkida patsiendi info, isikliku info, vigastuse kohta info, mõõtmiste tulemused ja teostatud ravi. See on väga vajalik edasiseks käsitlemiseks. Seejärel on triaažikaardid. Eraldi disainitud selleks, et saaks kannatanud kiirelt sorteerida. Rohkete kannatanutega õnnetuse puhul. Ning üldtöövahenditest veel märkmik ja pliiats ning püsimarker. Vajadusel saab püsimarkeriga patsiendi peale kirjutada. Aegalt võib ette tulla vajadus selleks. Ning viimaseks, kuid mitte kõige vähem tähtsamaks, vaid just nimelt kõige tähtsamaks, enesehutust tagavad kindad. 10 paari. Need olid üldtöövahendid. Järgmiseks on immobilisatsioonivahendid. Nendest esiteks on kandetäkk. Patsiendi mugavaks transportimiseks. Sellel on küljes sangad ning see nõuksest kergest materjalist. Järgmiseks on alumiiniumlahased. Need on ka erinevaid. On kaitsevärvi, on oranssi ja sinise kirjusid, Samsprinti omasid ja muude tootjate omasid. Toimivad ikka samamoodi. Seejärel on kaelalahas. Kaelalahast metsas ilmselt kõige mugavam on kanda, kus on kotis sees. Kui vähegi mahub. See järgmiseks on jäsemelahaste komplekt, millest näiteks on mul hetkel üks papplahas. Need on üpris ruumimahukad, kus mõne ikka saab panna, et oleks mugavam lahastada, kui vajadus on. Seejärel on vaagnalahas või pigem vaagnafiksaator. See on ka lihtsa ja kiirem paigaldusega. Hea kasutada. Seejärel on 3 magnetikud, nagu kõigis komplektides, kõigis meditsiinikomplektides. Neid on kokku 5 tükki. Ja nendele kasutusalasid väga palju. Saab nii siduda kui ka lahastada. Ning viimaseks immobilisatsioonivahendite gruppi kuuluvaks elementiks on haaknäeled. Nendele võib ka kasutust otsida igale poole. Kas 3 pätikud kinnitada või just iganes parasugu vaja on neid kinnitada. Seejärel järgmiseks on ventilatsioonivahendid. Esiteks hingamiskott manuaalseks ventileerimiseks. See konkreetne siin on ühekordne komplekt koos maskiga. Pakke pilusti kokku ennast ja sisse ning võtab väga ära ruumi. Kes on varem kokku puutunud, teab, kui palju võivad ventilatsiooni või hingamiskotid ruumi võtta. Palju lahti kokku ei tasu mängida. Ei taha hästi minnagi nii. Siis on kõritoru komplekt. Kõritoru paigaldus on lihtne ja kiire. Tükimalt mugavam kui on intubatsioonitoru. Sellel on kõik vajalik paigalduseks, fikseerimiseks olemas siin komplektis.
Seejärel on bakterfilter hingamiskotile. Sellele konkreetsele hingamiskotile pole bakterfiltrit vaja, kuna see on nii kui ühekordne. Aga komplekti see kuulub. Ja üldiselt see peab kinni ikkagi olema. Näitamiseks on lihtsalt lahti võetud. Seejärel on nasofaringeal toru. Ehk ninakaudu hingamisteelavu toru. Koos libestuskeeliga. Lihtsam ja kiirem hingamisteede avamisvahend. Viimaseks on kahe erineva suurusega S-torud. Need aitavad suu kaudu hingamisteede avatama aida. See on kõik ventilatsioonivahenditest. Järgmiseks on diagnostikavahendid. Stetoskoop. Patsiendi seesimise hindamiseks kuulatuse teel. Saab mõõta veel rõhku, saab kuulata kopse. Ja see tõdab tegevust. Seejärel vererõhuaparaat. Saab mõõta vererõhku nii ilma stetoskoobita ebatäpsema variantina ja stetoskoobiga täpsema variantina. Siis termomeeter. Nagu ikka. Temperatuuri graadiseks. Sama sugune nagu igal ühel kodus võiks olemas olla. Elab võibada vaba, aga samas mitte elektrooniline, seega võimalikult täpne. Järgmiseks on infusiooni ja süstevahendid. Esiteks on survekott. See konkreetne sinna liitrine. Liitrist tilka väga tihti parameetrikulegi olema. See on liiga suur kaasas kanda ja ei kuulu sinu nimekirja. Pigem on poole liitrine. Aga kord juhtub ühte, kord juhtub teist saama. Survekoti töö teeb ära ka lihtsalt surumine, kui väga vaja on. Seejärel on luunõe. Kui veeniteed pole võimalik rajada, siis on luunõel kindel variant, mille kaudu vajadusel vedelike manustada. Seejärel on ka müünid. Kahes suuruses. Suurem ja väiksem. Nii veenide rajamiseks kui ka suurem neist on ka vajadusel ventiilpingimise õhkrinna lahendamiseks. Kasutusel. Siis kanüülide saab panna ka klappi ette ja korgi ette. Tagasivoolu klappiga kanüüli korg. Neid on parameediga komplektis kokku kuus, et ka kanüüli on kokku kuus. Infusiooni tegemiseks on ka infusioonsüsteem. Vajadusel ka kolmik tee infusioonile. Sellel on kraan ning ka külgne tee. Käib ka nüüri otsa, silk käib ühest ühte otsa ja kõrvalt saab ka veel ravimit teha, kui väga vaja on. Ning süstled 10 mm koos nõelaga. Siin on kokku 10 tükki. Selleks, et kanüüli oleks lihtsam sisse panna, ka venevoosus kütt. Kes on käinud verd andmas, see ei mõtel näin seda. Kõige kasutada. Alati polegi vaja. See on nüüd infusiooni ja süstevahenditest kõik. Järgmiseks on verejooksu peatamise ahend. Skutt. Tuttav ka ilmselt juba MK1-st. Selle abil saab peatada suuri arteriaalset verejookse. Ning hemostaatiline side, ehk siis verd peatav side. Siin sees on selline side nagu sideprullis, aga see on immutatud spetsiaalse vahendiga. Töötatud spetsiaalse vahendiga, mis aitab kiirendada verehüppimist, ehk siis verejooksu peatamist. See on kõik siis verejooksu peatamise vahenditest. Edasi on sidumis- ja põetusvahendid. Sest esimene on termotekk. Neid on nii kuldse jõbedasega, komivabereid nii-öelda, kui ka see konkreetne siin on rohelise jõbedasega,
nailonist, mitte enam krõbepaperist, saab mitu korda kasutada ja on väga soe. Edasi on esmaabiside, juudikas, iisraeliside, erinevad nimed. Rõhkside, 10 cm pikkune. Siin on eraldi plastist raam, mis aitab siis seda survet rakendada. Järgmiseks on sama side 15 cm laiusena. Lihtsalt samasugune 15 cm laiusena. Ning kõige suurem parameedikul on ka võimalus saada endale 20 cm laiune. Suurtele pindadele, kõhuhaavadele. Siis on silmakate. Silmaplaaster, silmakate. See konkreetne on kate. Plastikust, õhuavadega, midagi alla ei panda, saab silma kaitsta. Siis on rullsidemed. 6 cm laiune ja 12 cm laiune. Lihtsamateks sidumisteks. Elastikside. Paika panna ja saab paremini edasi liikuda jälle. Siis on haavapadjaga plaastrid. Lihtsalt tavalised plaastrid, 10x6 cm suured. Siis on tekstiilist rullplaaster. Need on hea panna kotti näiteks nööriga koti külge. Erinevates kohtadesse, siis on ta kindlalt kiiresti leitav kergesti ja ei saa ära kaduda metsas. Siis on haavatampoonid. Ehk sellised marvilapikesed haavade puhastamiseks, haavade katkumiseks. Siis on haavapadi 20x20 cm suurust. Suure imagusega hea haavade peale panna, kust rohkem veel kipub tulema. Fitseerid saab paika jälle rullsidemete. Need elastiksidemega. Mis parasiku ette jääb ja mis parasiku kasutusse mõistlik panna on. Viimaseks sidumise põletusvahendite gruppi kuuluvaks on põletuskeel. Steriilne, sobib põletuste peale hästi panna. Järgmiseks on desinfektsioonivahendite grupp. Sinna kuulub üks väike pudelike. Võib olla kas 50 ml suurune või 75 ml suurune. Siis on muud abivahendid. Millesse kuulub teravate esemete konteiner. Siia sisse lähevad kõik nõelad ja muud teravad asjad, mis sattuvad kasutusest läbi käima. See järel on ravimite grupp. Ravimitest esimene on infusioonilahus. 500 ml natriumklorüüdi 0,9% lahus. See järel paratsetamooli tabletid. Samasugused nagu kodus ilmselt olemas on. Olu vaikistamiseks, palavik oladamiseks. Siis on kaltsiumkarbonaadi ja magneesiumkarbonaadi tabletid. Lihtsalt rääades paljud teevad renni nimel, nagu pakka. Kõhuvaeguste leevendamiseks. Siis on Cetrix ehk allergiaravim. Õie tolm, selle puhul aitab. Ning joodisall. Mustus saanud haavadele näiteks, lihtsalt öeldes. Kohe alguses ei tasu panna, aga kui juba on ohtu, et on mustaks saanud, siis tasub kasutusse panna. Ning viimaseks on natriumkloriidi süstelahused, ehk siis väiksed potsikukesed sama lahusega, mis on selles suures pudelis. Need on sellel puhul näiteks kui kanüüli on vaja läbi loputada või mõnda muud ravimid lahustada, mida parameedikul ei ole. See on kõik parameediku varustusest. Kott on suur ja täis. Koti kokkupanek, kompleteerimine üldiselt ei ole paika pandud täpselt. On välja kujunenud mugavused, kuhu keegi midagi paigutab. Kui otsest eeskirja, kuidas kotti peab kokku panema, ei ole. Seega tuleb leiutada nii, kuidas on parasjagu ülesannete teostumiseks vajalik.